Murimo jwa TB yabwithikirite cibitarine nini ya Lare gicigone bunge kia Igembe North, mambura jaria jaretete amwe agwati mbaru gi sekta ya ugima. Kulingana na uthuthuria, kaunti ya Meru iki kaunti 10 iria itongeretie na murimo jwa TB, ara aci 3850 batungatairwa mwaka muthiru. Ki mambura ja rwari, mubango jwa kuyukia ithimi bia TB kuma maturene na bikibiki cia thirikari ijururitwe. Ntuku iji gukungwira murimo jwa TB nthigurune, kaunti ya Meru ikungwiri cibitarine ya Lare Health Center, igitongerua abithaa munene rwang'ine rwa ugima bwa mwiri thirikarine ya kaunti ya Meru, Ndagitari Koome Muthuri, na director ugima bwa mwiri ku Titus Mutura, aria bunene ikuririkania antu bwegene na murimo juju na uria jumba ikurua naju juthira buru. Sababu kubwa ya sisi kusherekea hii siku hii ya leo, ndio tuweze kuhamasisha wananchi, kuwafundisha zaidi na kuwakumbusha ya kwamba huu ugonjwa uko, unaweza upata, na vile unatakikana kufanya ndio usipate, na ukipata utafanya nini ndio uweze kupona. Yes, and yes, we can end TB, and I'm very sure we're in that trajectory of ending TB in this country. Kama tunataka kuend TB, mambo ni mangapi? Matatu. You seek care kama uko mgonjwa, una support mwenye ambaye ni mgonjwa, and then you fight the stigma. Kama mtu ni mgonjwa, usimsomee. Naku ni ati namba ya baria bakwaji murimo juju aja kaunti ya Meru ni inamite, no indi amwe nabu kaunti iji iri kiri 10 iria itongeretie naju aja nthigurune ya Kenya. Antu bakiurua kwimenyera naju na baigua jaka bari na bionereria bia murimo juju bageta cibitari gutegwa. So TB bado is a disease that is curable, iko na dawa. Dawa, mahospitali yote hizo dawa zinakuwa free, hakuna mtu analipishwa. Tuko na some of the modern equipments in Meru County. X-rays are AI enabled. Kwa hivyo hata kama TB hiyo ni kidogo, ukiingia kwa hiyo picha tuko naye hapo, hiyo TB itaonekana kwa sababu itatuambia kuna shida hapa, alafu tunaendelea kutafuta hiyo shida. Tukiwa wananchi na tukiwa ile yoyote, ikiwa kuna wakati utasikia unakohoa kidogo ama zile dalili ambazo umeelezwa na daktari, tafadhali fika hospitali ndiposa uweze ukaangaliwa. Kila mmoja ambaye yuko hapa ni muhimu sana kwetu na ako na jukumu la kufanya katika hii vita ya kumaliza TB. Ni aria nkuruki kaunti ya Meru iruguritie mibango mwanya mwanya ya kurwa na murimo jwa TB na kinya mutaratara jwa kwojania ithimi kuma maturene, bikibiki ikiejanwa sub-county cionthe kenda gutetheria untu bubu. Ndizo zinatupea mwelekeo ya ile mikakati ambayo tutakuwa tukifuata, ndio miaka 5 ijayo tuwe tumepiga hatua kubwa katika hii vita ya TB. So hapa tunasema badala ya mgonjwa atembee, atoke kule, kama ni huko Kachiuru, aende Mutuati, wacha tu hiyo kipimo itolewe hapo Kachiuru. Huyu mwenye atakuwa na hii pikipiki aiendee huko. Antu na nteto cieru kuuma Lare, Igembe North, ni nie Edwin Gatobu.